Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 me 2018, añí Nur Hawalong, añár cóoror nam Fattarkilla. Hawalong hoóde yián añár farar nam. Har bar hoiyum, کسی کو مرچی لگے یا کسی کو دودھ لگے، یا ہمیں نہیں فرق پڑتا ہے۔ تم جانو یا جہنم جانے یا جنت جانے، ہم کو کیا ہے؟ جس کو بھی مرچی لگے یار، ہم کو کیا؟ Tóile aziya MCN or hóborottí ziín hóbor faiyí, foila cúrur mazé Arbi, Saudi Arobor Arbi News ottí, Borma Television ottí hoóde, Doktor Abdullah bin, lamba cúra nam asé, híbaye Arkanor mazé kissú modot ókkol der. Tóile yar baade zaiyóre British ottí London mazé ziyán Britishor parliamentor mazé ziyán niki ekkán hotá fac goijjé de asé age. 2016 mazé Onsengyani ana faimottor dase ziyán fac goijjé de asé, fac goijjé de diniba, 100 million pound. 100 million pound ziín dase Bormar mazé dibo buli hoiyé, Bormar mazé dibo de yían ói, ítara dase kaijjokorom goijjé, lekin dibo yíanor kissú hotá. Arkan 270 gán farar mazé bóle fanir obafe Ruáingga no táile, fani uddá no táke, tok de tel táibo. Fani uddá no táke. Kiyá? Borkotor góra, Ruáingga ze kule faraiyé hé kule cóor, ziyót foijjé yíyot cóor, ہم جدھر کھڑا ہے نا، ادھر سے لائن شروع ہوتا ہے۔ Ruáingga ziyántu cúru goijjé, yíantu lóti lain di. Ruáingga ziyót asé, yían cóor de. Tóile 270 gán farar mazé ehón takriban fire service or company giyar torfótti, fanir lainor giyar torfótti de asé, ehón takriban de asé, 40cán foijjonto Aikkafor mazé óite cúru gorí óre aró Foktu wagairar mazé yó héndilla lainor fani ókkol tará loizai loizai hábar goi. Iín ki? Min Aung Hlaing e aijjó no buzér. Kiyólla? Onsengyani yó no buzér. Fani foijjonto háibolla no fadde. Fani háibolla no uçédde, 270 gán farar mazé bóle fani no uçér. Toi fani no uçédde yían tará bek goron uzu bafi no saruwa. Tará decór guñça dec, tará de asé mili zuli óre loibolla, Bormar yó nelai dibo akérotti, kiyá fulic fiyada begín tarár fuain sain de étalla, akérotti Bormare nelai dibo, aiya Ruáinggare nelai di faijjí, ibár mazé añára dóri loi héng hoiyóre hoódde, lekin hítarar sapna to sapna hi rehe jate hai, lekin kabhi pura nahi hota. Sapna ziyán nize nize báfor yían ítarar sapna táa zaiboi de, lekin fura no óibo. Kiyólla Bormaye hom no, Ruáinggaye etobor hóñc no. Yar baade zaiyóre ARB News or mazé Doktor Abdullah hoóde ítar, íbar de asé, interview leikké de eçé, ARB News olaye leikké de, hoódde, ehón ehón Arkanot mazé de asé, hána bagaira ókkol, Aikkafor kemor mazé, aró oinno oinno kemor mazé, hána fana bagaira bagaira ziín, Issarir dóilmikká, issarir samano ar dabai ocút de asé, Saudi Arobor, Riyador, zibá niki keisere modot goré de, fond asé, fond íbar torfótti Ruáinggalla bóliyóre Aikkafot loi zargói, Aikkafor mazé dedde yían. Giyaye MCN or hóborottú de asé, hóbor hoiyé, ziyán Aikkafot mazé der en hoór. Yar baade dabai ocút udda. Dabai ocút udda zedukkún lage eriya. Tóile añára bicí sinta goijjílam, bicí perecanit accílam. E bosór añára di no farir, ziín hás gorí Saudi Arobot asé, oinno oinno elakat táibo, Saudi Arobor mazé bicí. E bosór Saudi Arobor maincé obáfe cóbab nosto, bicí issá ekkán gorí óre egana guccíye telifón uggúa mari saá duwa, mor uzu honó de asé, honó zakat fitara mor báiye bafe, noni arailla farailla honó, endilla mor uzu honó zakat mela der ni en hoiyóre uggúa telifón mari saá dóibo, fottí egana guccí beggúnoré. Háleke tará obáfe tuadde, obáf nai de étalla. Zará niki kemfot mazé udda turamura hái loi farer, tará no tuar. Kissú bicí elaicollá zodi bicí mosibot ói giyói de óile héndilla maincé tuailé tuadde, noóile ehón age zeilla tuail héndilla yá no tuar. Yar baade no, añárar ziín Saudi Arobor mazé ehón mustakil kamel asé, ehón taráttu, tarár hálote nizor bigeça de étalla oinno oinno bosór 2012, 2010ot, 2015, 16, 17 mazé zeéngorí dil, e bosór héngorí honó keén, 2018 mazé zibá Romzan foijjé, ibár mazé héngorí dibar ki nái, chance ibá nái. Kiyólla maincótti chance ibá giyói furai giyói. Chance ibá furai giyói, lekin chance ibá furai ke giyói, chance ibá héen, éilla wokto óiye ge, zar zar báfa, tete báfa, híyar bade zaiyóre ehón ki de, Mogor Saudi Arobor hókumot zibá asé, híbaye zodi aikká fot mazé añárattí diya foittó de, zodi tará foóñsai de dóile, behtor, behtor, héçe bútore hoibar kessú nái edde, yar bade hoibar nái de nái, Allaye tarare rahmot gorouk. Allaye tarare sóhi salamot rakók. Allaye tarare hár musibotottú basai rakók. Allaye tarár dilor mazé Ruáingalla kessú zaga gorí douk. Ya Allah, yián Romzan Córif. Añára bicí besahara, foila cúrut añára bicí besahara. Allah bade Rosul bade añárattú kiyé nái de tolla. Añárare endilla ekkán nizor woton de, ze wotonor mazé añára nizor chance ekká imandarir sáñte mori fari. Hoborot zaiyóre kessú aram fai. Nizor decót mazé nizor fuzzí yián eri gile sinta no lage de, héndilla ekkán zagat mazé aññí mori gile yó añár fuzzí zodi nizor decót táke, sinta nái. Kiyólla añár egana uccí arailla farailla asé, sinta no lage de. Allah, añáre ekkán héndilla woton de, ze wotonot mazé aññí mori giyó fari. E Allah, zedún duniyair mazé Rohingya ókkol besahara asé, héto mullukor hókumotorare héçe zaga gorí de Allah Rohingyare fana dibolla. Allaye saile, Allah nize baziyó di fare, Allaye sunnotor diyóre yó amol gorai fare. Yá bái óilde kudurot. Allaye di kisimor gore, ekkán dike sunnotor ata goraba, ekkán Allah nize kudurotor ate gore. Din yián Allar atot. Tollai Allaye Saudi Arobot ar oinno oinno decót ziín Rohingya báiyain ókkol asé, iín bekkúnoré ze decót asé, hé decór hókumotore Allah tui éilla dil diyaba, ze dilor mazé niki Rohingya yót kessú tíyaiyóre nizor decólla, koumolla ham gorí fare. Allar hañsé beggúne hoó báiyain, yián Romzan Córif. Dusra, Briticor 100 miliyon pound zibá niki hoór Briticottú dibo de, hálla iín Bormar pablikolla, hókumotolla no, foila de hókumotore dibo buli hoil de, abbar bon gorí felail, bon gorí felaiyé de yó, ítara éilla hoiyóre bon goijjé de no, hókumotore dibo buli, hókumotolla bon goijjé de, am maincólla bóle kúla asé. Bormar channel-ottu hoódde. 100 miliyon pound, ziyán niki Daily Mix hoódde, Mix hoódde yíanottú de asé leikké. Toi kiyólla bon goijjé tará, thiañ ibá bon kiyá gorí felailé, edún thiañ dibo buli hoiyóre tará. Hoóñtte 2016 mazé Lota Hoti Aung San Suu Kyi búrot aiyóre, Aung San Suu Kyi raza boniyóre, houwán cis toiyar óiye, foila cúrur mazé decór mazé hóbor loito no de kuna kuna. Yián Aung San Suu Kyi goijjé de. Decór mazé zibáye niki Briticor parliamentottú sumpra goijjé de cis ibá, ar tóile zibáye niki Kuenpru gore dibolla order de, zar hañsé order asé. Tóile híbar boyanor mazé, ó tar dhong za wanor mazé leikké de, Daily Mix hoódde yíanot. Tóile Aung San Suu Kyi foila cúrur mazé hókumotot aimottor hoódde media ola ókkolore duniyar decór hóbor loito no de. Yián boro biyaram. Dusra arekkán cis asé de ki, decór bútore dórmoye dórmoye milto no de. Yián boro biyaram. Hóbor loito no de, dórmoye dórmoye milto no de, ar Arkanot mazé de asé bedórmiya ola ham goríyore de asé fosatore barái di. Hétolla buliyóre híba, thiañ híba hókumotor átot mazé no dibo buli hoiyé de. Ze hókumot mustokil asé, e hókumot olar átot no foro fán goríyore, hítara thiañ híba dibo de, thiañ híba dibo de hálla Arkanolla bana. Thiañ híba dibo de bana Arkanore de asé thotong goríbolla. Tara ki eñte dibo né? Arkan thotong goríbo de, Arkanor mazé hotá Ruáingga zaibo, Ruáinggalla gór bañdí dibo, bañdá foribo, Ruáinggare nationality dibo, hín etodin laibo, aijjó bana tar dhong za ekkanor mazé leikké de. Tóile diyan doñr dor muckil Aung San Suu Kyi r fiçe uore diye. Hotálla hókumote loffa fan. Hókumote lof no fan, am pablike loffa fan, am pablikor áta diya baibo de cis yián, am pablikor áta óibo de cis yián. Lekin hókumotor átor mazé zaito no dibo, Briticor, zibáye kuempru goré, zibáye dibolla, hoibolla ezazot asé, hoibo dibo thiañ hín, tóile hénle ezazot pawar asé de híbaye nize baze tar dhong yíanor mazé hoiyé de. Behétor aró beci hóbor ókkol asé, baár decor media hodún aijja sakki farar mazé, baáror media, 15 zoinna ne 14 zoinna media uggúa aijja, 23 tarikka sakki farar giyar mazé aikka boro Keseri sekke, Dhukasi sekke mazé zaiyóre de asé, Rohingyar eçe riport tiport loiyé. Te riport tiport loiyóre hítara riport lodde, hókumote zaito dedde. Yíanore tara military fara táke. Mumikka zaiyóre ki óibo? Yíanor riport incállah ratiya foóñsaiyum. Allah zodi basa raké, beinna foóñsaiyum. Onora zodi yar bader hóbor laile, ibá sip do, yían óile ibá sip do. Behétor ibá sip dile subscribe goriba, ar like edde share hámaha gora foribo. Kiyá? Foicá no magir. Foicá magile muckil.